Цӕгат Кавказы федералон зылды Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Украинӕйы ахуыргондтӕ бацархайдзысты наукон конференцийы. Ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Архайдзысты дзы 80 адӕймагӕй фылдӕр. Ныхас кӕндзысты Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты археологон, историон-культурон ӕмӕ документалон хӕзнатӕ базоныныл ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныныл. Мадзал арӕзт цӕуы скъола-конференци «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культурӕйы фӕлгӕты. Бӕрӕгбон снысан кодтой 12 февральмӕ. Ныхас ма кӕндзысты регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл дӕр. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн ма фӕзындзӕн фадат бацархайын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты ӕмӕ лекциты. Амондзысты сӕ раззагдӕр ахуыргондтӕ. Мадзал ацӕудзӕн Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты. Баст уыдзӕн Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ ӕмӕ Къостайы номыл университеты историкон факультеты сӕдӕазы бонимӕ.